Imbaga Damag, Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Anyan nga rakurak sakti at sapa at dakanayon iti namnamat gapot sa uti apuwa mang mangega. May sa manay nga nagasat na parabor kinem bagag sapa tayo amin nga awan labas nakakabsat umuna nga aldaw iti maudi nga bulan iti daytoy nga tawon kakabsat Disyembren. Umuna nga aldaw iti daytoy nga bulan may kadwamot nga aldaw iti daytoy nga lawas December 1 tatakabsat kahit kung ulit-ulitan gaputa Disyembre kahit kas marikrik natay mo tinaldaw-aldaw iti lamiis aya nagimas iti maturog nga masapol nga agriing tayo tapos ti kas aramidin tayo dapat nga aramidin tayo kahit kuman nga kablaawan iti naimbag kinaragsak kapaskwayo amin nga awan labas na siya konti umuna kata kayo kahit makipagpasit man iti daytoy nga programa kakabsat ipanagadal tayo isa sa uti apo ti agsapan apnuan iti namnama manipud Lunes saging gana iti Biyernes iti daytoy nga istasyon 1143 DZMR Santiago City tinaragsak man kablaaw kata kayo iti aldaw iti Martes Lawrence Salazar. Sa unang araw pa lang ng taglamig, tayo'y nag-iisip anong regalo maihahatid sa mga inaanak, mga magulang at mga kapatid. At ang tanging hangat ay mapasaya silang saglit. Hindi mahalaga kung magkano ang presyo nito, basta't sa puso natin ito ay nagmula. At yak ang makakatanggap ay matutuwa, lalo na't ngayong Pasko talagang ito'y mahalaga. Ngunit may gusto akong regalo para sa'yo, di nabibili, di naluluma at kailangan mo to. Ito'y mahalaga at higit sa material na regalo, mapapasayo lamang ito kung ito'y tatanggapin mo. Si Jesus ang dakilang regalo sa Pasko, kumakatok sa puso mo, papasukin mo. Gusto niyang maghari siya sa buhay mo, at yan ang tunay na kahulugan ng Pasko. Hindi mahalaga kung magkano ang presyo nito, basta't sa puso natin ito ay nagmula. At yak ang makakatanggap ay matutuwa, lalo na't ngayong Pasko talagang ito'y mahalaga. Ngunit may gusto akong regalo para sa'yo, di nabibili, di naluluma at kailangan mo to. Ito'y mahalaga at higit sa material na regalo, mapapasayo lamang ito kung ito'y tatanggapin mo. Si Jesus
isang dakilang regalo sa Pasko. Kumakatok sa puso mo, papasukin mo. Gusto niya maghari siya sa buhay mo. At yan ang tunay na kahulugan ng Pasko. At yan ang tunay na kahulugan ng Pasko. Alawan kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta, iti tituluna, regalo para sa'yo. Gapota Christmas, dayta iti title na dayjay album tayo nga Christmas song kakabsat, kat siyakmat laeng iti nagaramit, iti daytang kanta, regalo para sa'yo. No, dati Bibliayo kakabsat, kasmut laeng, dayjay linukatan tayo, nga sasao iti apo, manipod iti Biblia, iti basahin tayo, iti dati nga gundaway, gapota dayto, iti may kadwa nga paset na. Umuna nga Kronika, Kapitulo 4, 9, enggana iti 10, katkas iti saritain na, adda tao ang managa na Jabes, kaltakan akamang iti pamilyana, pinanaganan na iti inana iti Jabes, gaputa kasta una iti rigat na, anang ipasngay kenkwana. Nagkararag ni Jabes iti Diyos iti Israel, kat kinunana, bendisyonan nak, o Diyos, kat ikanak iti adu adaga. Tarabayan nak, kat iyadayunak, iti anyaman a kinadakes, apakaigapuan iti pagrigata, kat inted iti Diyos, iti dinawat na. Madaydayaw iti apo, kadag iti nga sasaunang intay binasa man iti dati nga agsapa. Ay at nga dumdum nga iti kalman, indrugi tayo nga inadal, maipapan iti kararag ni Jabes. Kat adda iti talo, nga dinawat na kaday nga kararag na. Aya, matandaanan nyo kakabsat, umuna, adu adaga, may kadwa, iti panarabay iti Diyos, kandi may katlo, isuday ita panangyadayo iti Diyos keng kuwana iti anyaman nga, kinadakes. Kit manipod iti panagadal tayo iti kalman kakabsat, nakita tayo nga inted iti Diyos, iti dinawat na. Apay nga nasungbatan iti kararang ni Jabes. Mamatiak nga may isa ni Jabes, kadag iti Old Testament character, nga makaawat iti pudpud nga prinsipyo, iti nasungbatan nga kararag. Umuna, mamati isuna nga kabailan iti Diyos, nga sungbatan iti anyaman nga dawatin na. May kadwa, namnamain na, nga sungbatan isuna iti Diyos, kat iti may katlo kakabsat, amuna nga kalpasan iti panangdawat, sumaruno iti panakagunod, wenno panakaawat kaday nga dinawat na. Diyan mo nga prinsipyo ni Jabes, mabasa tayo kakabsat, di Hebrew chapter 11 verse 6. Nya kunana, ngamno awan iti pamati, awan iti mabalin, nga saan ang mabalin, ang maparagsak iti Dios. Tan umasidig ka iti Dios, masapul apatsem nga adda iti Dios, nga manggunkuna kadag iti agsapul kenkwana. Numan pa'y basic lang jay may katlo nga prinsipyo ni Jabes kakabsat, ngam adu ka na tayo. Aya iti saan nga mangikaskaso. Nang langruna ka nagiti tao nga mangnamnama nga ipaay iti Diyos iti tarigagay da. Kanda iti tao nga napalangguad unay nga dumawat. Nang nagyo ka din dyan may isang pagsasao nga kastoy kakabsat, tulungan iti Diyos dagiti amuda nga tulungan dagiti bagbagida. Saan nga bersikulo iti dayto iti Biblia kakabsat? Ay ulitag saan nga bersikulo dayto iti Biblia nga adda iti kinapudno na dayto nga pagsasao. Nunad duma, saan nga namin din iti Diyos iti trabaho para kada tayo? Mabalin tayo nga namnamaen nga si didinging isuna kadag iti dawat tayo, kadag iti tiyempo nga kasapulan tayo iti tulong na kas binasa tayo mo iti Santiago Kapitulo 4 versikulo 2. Adu abanbanag iti tartarigagayan tayo. Wendo tartarigagayan nyo ngam kunana di yu matagikwa ida ket si dadaan kayo nga apumatay. Weno aguman nyo dagiti banbanag am awan magunudyo. Isut gapuna makiriri ken makikabil kayo. Di yu maala iti ketyo gapo tadikay agdawdawat iti Dios. Masapol nga mabigbig tayo no anya ti kasapulan tayo ken sursuruan tayo nga dawaten dayta kakabsat. Kunana iti Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 6 aging gana iti 7, awan kuma iti pakadanagan niyo. Ngam tunggal agkararag kayo iti Dios, ket agdawat kayo, di yu liplipatan iti agyaman ken kuana. Aywanan na kayto iti tal na iti Dios, di matukod a panunutin iti tao, tapno na talged, dagiti puso ken panunutyo iti panakikaysayo,
ken Kristo Jesus. Kabailan iti Dios nga aywanan dagiti puspuso ken panunot tayo babaen ken Hesukristo into no agtalik tayo ken kuana ipaay naman wenno saan dagiti dawdawaten tayo. Kasatno tayo nga iaplikar iti kararag ni Jabez iti panagbiag tayo kakabsat. Umuna dinawat na ket dinawat na ket iti pannakalaway iti anyaman nga adda ken kuana. Iti lugar kakabsat nga pagtataangan ni Jabez ken iti pamilya na ket paset iti daga nga intuding ni Jose para kadagiti tribo ti Juda. No tarigagayan ni Jabez iti adu ken nalawlawa pa nga daga ket saan nga gatangan daytoy manipod kadagiti kabagyan na masapol nga lain na gamgamon na daytoy kadit akin kukwa nga adda pay laeng agtaltalina sa jay iti Kanaan ngem ni Jabez sana nga kayat iti mangranggas iti pada nga tao kakabsat agsipud ta kayat na nga lumawa iti pannakabalin ken impluwensya na iti Huda ken iti entero nga daga iti Israel babaen iti nasayat nga wagas. Anya ti kunana iti paset iti bersikulo 9 natantanok ngem iti kakabsat na nga lalaki. Dayta iti maysa kasayaatan kakabsat nga galad nga masapol nga maikawes iti tunggal maysa kadatayo. Masapol nga agbalin tayo nga pudpudno ken nakapapati nga saksi iti kinaimbag. Siya sino ti mamati nga Kristiyano tayo no agtigtignay tayo met nga kasla diablo. Aya, kakabsat agbalin tayo kuma nga natanok nga Kristiyano. Honorable, believable, witness of Christ nga kunada kakabsat. Aya, nga adda kuma ti one word tayo. Hantay ko mga dadya panggulo no di da tayo iti peacemaker. Adda ko madya identity tayo nga makita dayo ay Kristiyano dayta. Aya, kasi kung matagbalin ka karakter tayo, kababalin tayo kakabsat. May kadwa nga makita tayo, iti dinawat na katagtultuloy nga panangidalan iti Diyos ken kuana. Ngayon tuno na discover tayo, no anya iti pagayatan iti Diyos kada tayo, ken no kasatno tayo nga aramiden dayta, mamati ak nga awan iti rason nga saan na tayo nga bendisyonan iti Apo. Yeah. Iti kasayaatan nga aramidin tayo ket sa pulon tayo no anya iti pagayatan iti Dios kada tayo kakabsat. Ket no aramidin tayo iti kasna maliklikan tayo nga busbusen ti adda nga pigsaken sa nikwa tayo iti awan ka iskan na awan ka importante na nga banag. Iti nga nagkararag ni Jesus ingkararag na nga iti pagayatan iti Dios iti mapasamak. Ket saan nga no anya iti pagayatan na kasta tayo met kumakakabsat. Tunggal agkararag tayo, ikararag tayo met, saan nga iti pagayatak, iti matungpal, ngem iti pagayatam, iti mapasamak. May katlo kakabsat, dinawat na iti agtultuloy nga panangaywan iti Diyos. Ni Jabez, dinawat na, nga yadayo na isuna iti anyaman nga kinadakes, apakigapuan iti panagladingit na. Ada ken kuana iti tarigagay nga saan nga pulos nga makaramid iti anyaman nga makaipaay iti sakit wenno ladingit iti sabali. Ken tapno maiyadayo isuna iti panagladingit. Anyan nga nakaay kakabsat nga ni Jabez masapong awit-awit na iti kay papanan itinagan na manipod iti kinaubing na. Saan nga pulos nga kayat isu nga nga pulos kayat isu na kabsat iti naggapungo nga agsagsagaba iti ladingit iti siya sino man nga tao. Kabsat, iti nga inawat mo ni Apo Jesus, kas manubot kin mangisalakan mo, naaddan kan ti barunganagan. Among ka din no anya itinagan mon. Itinagan mon ket Kristiyano. Ket kay nang saon, kas ken Kristo. Like Christ, kuna nakakabsat. Pudpud numatlaen ka di, nga iladadawan na ka, iti day tanganagan mo kabsat. No saan, amirisim man iti biyag mo, iti day nga gundaway, ken iti relasyon mo, kini Jesus. Pudpud nung matlaan ka di, nga ni Jesus iti Apo di tabiyag mo. Naanad ka di iti amin, nga panagtigtignay, kaya panagsasaom. May ayo ka di iti Diyos. Mapapaisim mo matlang ka di iti Apo. Kada kita aramidom kakabsat. Nakayay nga kasasaad no, adda tayo, nga kung kuna tayo nga Kristiyano tayo, kat saan mat nagtigtignay, akas kin Kristo. Inya ti awag jay, agin ko kuna.
agpamarang wenno pamarang laeng wen adda dagiti pagkapuyan tayo kakabsat. Syempre adda pagkapuyan tayo ket no maamiris tayo nga basol tayo adda ti pamakawan tayo. Pamakawan ngem no kayat mo iti agbasbasol mamati akin pa check hangka pa nga mabalin nga wenno mo pa nga mabalin nga awagan dayta ti bagim iti Kristiyano gaputahan mo pa nga inawat ni Apo Dios kas manubot kin mangisalakan mo kang runahan na ti amin saan pa nga nabalbaliwan dayta ngiwat dila wenno pusom kakabsat. Mamatiak nga ni Jabez dinawat na iti daytoy nga bendisyon iti Dios tapno ti kasta agbalin isu nga bendisyon iti sabali nga tao. Kahit nga agbalin nga si bibiyag nga testimonyo iti kinamanagayat ken parabor iti Dios. Kabsat iti sikreto iti nabalaygi nga panangusar iti kararag ni Jabez ket naibasar iti napintas kinasayat nga relasyon tayo iti Dios kabsat. Aya isu nga nasungbatan ni Jabez kapot adda iti nasayaat nga relasyon da. Aya di kalman na ibagak da the prayer of Jabez adu ti agbasbasa naging bestseller ngem tikit lang nga ba discover dagiti tao kakabsat kaaduan nga nagbasa iti kahit da nga no kasatno da nga agmayaman no kasatno da nga maala di blessing. Aya ngem amok kuna garo di kalman nga kasi ti purpose ni Jabez. Anya iti motibom kakabsat into no dumawat ka iti bendisyon iti Dios. Kasatnom nga usarin dagito nga bendisyon. Kahit mo kadi nga may ayo iti Dios wenno iti bagim. Dagiti tattao nga bimaknang gapo iti bendisyon iti Dios ket masapol nga usaren da dagito iti kinabaknang da kas iti panangi dalan iti Dios kadakwada. Ayat nga kakabsat tuladen tayo man dayta nga novel ambition kakabsat ni Jabez. Ket palubusan tayo nga iti pagayatan iti Dios iti mapasamak kada tayo. Kahit kuman nga irugi dayto iti panagkararag tayo iti dayto nga kanito kakabsat nga babaan iti pananglukat iti puso ken panunot mo. Kabsat uri kararag tayo nga kararag no diti puso ken panunot mo ket naka-close. Aya haan munto nga marikna hamunto magunod dayta nga kararag mo. Kas parigan Apo, iti pagayatam iti matungpal. Ngem iti nakalansa, nakawilding metten di panunot mo, ket kasto iti kayat mo. Haan nga di urihan mong usarin ni kakabsat, di pagayatam. Gaputa kayat mo man winuhaan, aya ti pagayatam iti masurot no kasjay. Ngem no si lulukat ti panunot tayo, willing tayo nga mangibakin ni Apo Dios, sika iti pagkamangak, kasi ti makaam mo, idatag ko ken kaamin dagiti nga kararag ko, ket pagayatam iti masurot ti panunot ken puso tayo kakabsat iti pagayatan na iti masurot ken kapintasan the best kakabsat nga matungpal wenno maaramid kada tayo no nasungbatan iti kararag tayo ket pagayatan iti Apo kang runaan na kadagiti agtutubo ya nga agbirbirok iti ayaten da iti biag wenno agbalin nga asawa da tano duma kunati Apo haan nga dayta. Ngem itgaputa kayat mo dayto yen tamon to ibagang sungbat ti kararag mo amom kabsat dayta ket masagrap mo to di consequences na kun nakaron kadi agtutubo tayo di gulak haan nga mapani Apo Dios nga magpatingat tapno ti kasta pigilan na takasar mo ipatuloy na lata dayjay ipalubos na lata ngem sagrapon di consequences ni Apo Dios consequences na daytang inaramid mo no saan mo nga tinungpal di pagayatan iti Apo. So the best pailaan kakabsat nga suruten tayo iti pagayatan iti Apo. The best pailaan iti sungbat iti kararag tayo ket iti Dios iti mangsungbat madaydayaw iti Apo iti dayto nga kanito dawatag man ngagdamid tayo ket agkararag tayo. Hallelujah. Apo masadig kami iti presensyam iti dayto nga kanito nga adaan iti kinapakumbaba kada kami. Dalos iti puso iti anyaman Apo nga no adaman iti makitam nga kinapalangguad, kinarugit, kinadakes, kinaimbubukudan awa po, kinatangsit. Adaman ti nakitam Apo nga kinaulbod, kinakusit, kinanyaman pa Apo nga mabalin nga saan nga makayayo ken ka. Pakawanan na kami no adaman dagiti tiyempo nga saan mi nga impakita iti biag mi kas may isang Kristiyano. No saan kami man nga nagbalin nga bendisyon iti sabali ay Apo kayat mi nga mapadasan iti naramid mo kini Jabez. Idi nga inkararag na nga bendisyonan na o Dios ket ikanak ti adu nga daga tarabayan nak
Ket yadayunak iti anyaman, akinadakas, apakaigapuan, iti pagrigata. Ket no adnaman, iti makitam kada kami, ngalapod tapno saan mi, Apo maawal iti sungbat mo, pakawanan na kami. Apo iti pagayatam isu iti mapasamak kada kami, madaydayaw ka. Agyaman kami kada iti sasaom, yung kami nga inadali, iti dayto yung gundaway. Ikan na kami manan itinamna mga sumango kada iti banag nga pagdandanagan mi iti biyag. Ngano duma itirik nami adayo nga sungbatam dagiti araraw mi. Iti on time nga panang sungbat mo dagiti kararag mi ken agyaman kami Apo. Gapo ti adu nga ayat ken parabor mo kada kami. Agyaman kami Apo ta sikalaang iti mabalin mi nga pagkamangan. Kadagiti tiyempo nga agrigat kami. Sika iti Dios mi nga man nakabalin. Managparabor, manangasi, kang runaan ti amin, managayat. Sika Apo iti ari, dagiti amin nga ari ken Dios, dagiti Dios, amin nga Dios. Awan iti mayasping iti kina dakkel iti ayat mo Apo. Uray dagiti dingdingig kanya itang sumangsango mo Apo tinadumad do mga problema ken pakalagsinan iti biag. Apo sika man iti mangipaay, iti panangidalan kastamot nga itid mo Apo iti pag-umisungusumbat kadagiti isang sangon nga problema. Ipayam ti tunggal may sang nagdingdingig iti daytoy nga kanito Apo iti talna kapya rag-o ken namnama. Agyaman kami ta si bibiyag ka nga Dios nga magsungsumbat dagiti araraw kararag iti tunggal maysa. Apo adu dagiti agsal sa ludsud no apay nga hampay nga nasungbatan dagiti karkararagda. Apo sika man ti makipagtignay kadagiti bibiyag da. Amom Apo Dios dagiti tarigaga itunggal maysa kadagiti nga listeners dagiti kakabsat nga buybuyad iti live streaming Apo. Sika man Apo tigtultuloy nga mga iwan kadakwada mangipaay iti sungbat dagiti karkararagda o Apo. Kas kini Jabez Apo awan tinagdumaan mi. Sika iti pagserserbyan ni iti Dios nga pagserserbyan ni Jabez ket isikamot laeng Apo iti pagserserbyan mi. Ket awan ti imposible Apo. Lord agyaman kami iti daytoy nga gundaway nga iti maminsan pay impakitam nga sika ket sumungsungbat kadagiti araraw mi kadagiti ka karkararag mi Apo Dios. Itantanog da ka o Apo. Idaydayaw da ka gapu ti kinaimbag ken kinamatalit mo kadagiti bibiyag mi itinaga na Jesus dawatan mi amin dagitoy. Amen. Amen. Panagayat na dito'y lubong ng tinamnaman. Awan nga ro di ti rason nga baybayan na ka kay Jesus mangayaywan ket ka. Wow, kumarara ka, kumarara
Pacheck ka na mga sumbatan na ka. Kumarara ka, kumarara ka. Itinamar sa sumbatan na ka. Wow, kumarara ka, kumarara ka. Pacheck ka na mga sumbatan na ka. Kumarara ka, kumarara ka. Itinamar sa sumbatan na ka. Itinamar sa sumbatan na ka. Itinamar sa sumbatan na ka. Alawan ka kapsat, agyaman akmanan iti lasot iti 30 minutos ngayon kay panagdingig manen iti daytoy nga programa ti agsapan apnuan iti namnama. Kat kay kuman nga kablaawan ti belated happy birthday kini Brother Kojak Fernandez. Idi Kalman ken kastamot aming dumdumngeg dagiti kakabsat tayo dita Ahud, San Guillermo Isabela, dita Rojas Isabela, dita San Manuel Isabela. Ayan, yapay kadagiti na dumaduma nga luglugar kakabsat agyaman akti kanay nya panagdingdingeg idi daytoy nga programa kang runana kadagiti kakabsat nga naka live streaming o nagbibuya dito live streaming tayo iti daytoy nga aldaw kati Apo Dios ni Apo Dios iti mapadayawan iti daytoy nga gundaway ket pumakada man iti nakkem ken kabsat iti Apo Lawrence Salazar ng Bangaldaw iti Martes. Tiyak sa palat ng tinamnama, pangtagbangan ken tinarama. Dagiti sa uwi ti Apo, undasin nga banunin tiyak balen. Anyan nga rakurag sa tiyak sa Nangyigan tayo ti programa